Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭаҟны иахьазы аҵара рҵоит 137-ҩык астудентцәа, дара реиҳараҩык ҭыԥҳацәоуп. Араҟа аҵарахь ирыдыркылоит ажәбатәи акласс иалгоугьы, урҭ аҵара рҵалоит ԥшьышықәса, 11 класс ирылго ҩышықәсеи бжаки. Аҵараиурҭаҟны амедицинатә еиҳәшьеи ахаԥыцҟаҵаҩ ицхырааҩи ахәшәҭиҩи уҳәа азанааҭқәа рыла аҵара рдырҵоит, ҿыцны иалагалоуп аветеринар изанааҭ. Июн 16 амедицина аусзуҩ имш азгәаҭара аламҭалазоуп Аҟәатәи амедицинатә ҵараиурҭа астудентцәа аҭоубаны шьҭарҵо. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш. Уи иазкуп амедикцәа рҭоуба адкылара. Шәара шәахьыԥхьаӡалахоит амедицинатә усзуҩцәа рҭаацәара. Шәҵара хыркәшоуп, апрограмма нагӡоуп. Арҵаҩцәа рхы иамеигӡакәа ишәырҭаз адыррақәа шәхы иашәырхәа. Мҩамш. Астудентцәа аҭоуба шьҭарҵеит иалырхыз азанааҭ ишазиашоу азы. Амедицинатә еиҳәшьцәеи аҳақьымцәеи акыр рџьабаа рацәан Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра анцоз. Аҟәатәи аҵараиурҭа аушьҭымҭацәа ҩыџьа аԥсадгьыл ахьчара рхы ақәырҵеит. Иҟалааит убас шәара шәзанааҭ аҭынч ԥсҭазаараҿы ахархәара аманы, аибашьра ахаан иҟамлааит, иҭахаз ҳазхазааит, ишәхамышҭын ахаан шәыԥсадгьыл, шәбызшәа, шәыԥсуара. Ҭоуба шьҭазҵаз аԥшьбатәи акурс астудентцәа аҳәынҭқарратә ԥышәарақәа ианырхыслак анаҩс рнапаҿы ирырҭоит адипломқәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.